Kuule, ma näen, sa oled väga kurb. On nii või? Pisarad jooksevad ja... Anna andeks, et ma karjusin su peale. Ma üldse ei tahtnud seda tegelikult teha. Kas me teeme ühe kalli? Teeme. Joo, sa oled nii kurb. Üks kalli hoitab alati. Kas nüüd hakkab natuke pare? Jah. Hakkab pare. Nii palju pare. Nii palju. Nii palju pare. Siis teeme veel ühe kalli, siis on veel pare. Oh! Kuule, tead, mul on nüüd üks mõte. Tead. Sööme selle küpsis ära. Sööme. Mina saan selle. Kumb mina saan? Oi, aitäh. Kes enne unustab? Kui hea küpsis. See on palju parem, kui ta on maas olnud. Kuule, kas lähme nüüd koju? Oleme juppe selga.